Diolch yn fawr am gymryd ran yn mecyn addysg ysgolion dangos y cerdyn coch i hiliaeth. Trwy'r gweithgareddau rydych chi wedi dysgu mwy am hiliaeth, sut mae'n ymddangos yn yr byd o'n gwmpas ac yn bwysig a oll, sut gallwch chi wneud gwahaniaeth. Boed yn siarad allan pan nad yw rhywbeth yn iawn, yn cefnogi ffrind, neu'n dathlu'r hyn sy'n gwneud pob un ohonom yn unigryw, mae eich llais yn bwysig. Mae pêl-droed yn ein ddysgu am bŵer gwaith tîm, parch a sefyll dros ein gilydd, nid gwersi ar gyfer y cae yn unig yw'r rhain, gwersi am oes. Felly, lle bynnag yr ewch chi nesaf, yn yr ysgol, mewn chwaraeon neu y tu hwnt, gadwch y gwerthoedd hynny gyda chi. Byddwch yn falch o bwy ydych chi, byddwch yn garedig, byddwch yn ddewr, a pheidiwch byth a roi'r gorau i herio hiliaeth. Gyda'n gilydd, gallwn wneud y gêm a'r byd yn lle gwell i pawb. Diolch am fod yn rhan o'r tîm. Gadewch i ni parhau ddangos y cerdyn coch i hiliaeth.